Tadi misi lebih gitu. Mececekan payuné. Kaon. Kaon yang berkata kaon. Dua baris kanan dan kiri. Emon ya, ya, tentu. Nah, sing engkén. Satu kali melukat. Eh, nggak mau nanya. Anggapnya gladi. Kita hari ini gladi persiapan untuk ke Lembur Pakuwon. Kowe mula hebat, Ipan ngaé acara mula keren di GOR ngaé acara. Parkir di Kuala Lumpur. Yén mula Ida Betara dini diajeng Ida Betara di Batu Kaé nak mula suéca, déwané ngamerta, mula sugih gumi ini. Sing kuangan tanah, air. Cok nyanyakin makata. Misi ini pajeng ini selalu pajeng nasi sing kena ya kikile ngomong. Patuh gitu. Tapi kita bersyukur hari ini kita nyidang melihatnya dengan semangat yang luar biasa, saudara jagat ini sareng sami keluarga besar kita memiliki pekedek pekenyum dan ada duka yang mendalam di balik sebuah berkah. Orang lupa tepuk tangan ya, Bang. Kayang jani nyaman jangan bin telu sing bakat-bakat mani hanyut di Banjar Gadon. Kenapa nggak ketemu? Sudah dua katanya korbannya. Cowok dan cewek. Ih, ini musibah di Bali ini nak sing kena ben, makanya orang waspada, hati-hati. Cuaca bisa berubah sewaktu-waktu karena di Bali sing kena ben. Karena di Bali ini tenget. Gumi Bali ini gumi tenget. Sasih nampik, sasih bisa nampik, sing baju ké nampik, sasih nampik. Rainan tumpuk. Saraswati pidan kain ketemu Nyepi. Pidan Tumpek Landep sibarengan ngajak Nyepi. Uga niki Soma Ribek sibarengan ajak Purnama, sibarengan ajak banjir. Numpuk. Di umah jani Purnama ketemu Tilem. Asal gua di Purnama mangku Wayan Tilem gua ngancem. Di Purnama ketemu Tilem. Nah, dua tiga, dua tiga. Perasaan munyin ati ké munyin bodres. Nah, kalau yang janinya astungkara raga ketemu aja onyo antara kanan dengan kiri bisa berjalan bersama, cara gending nak dua bidan cakup, cakup balang, long titi, long pengancan, tumbuh gigi, becat majalan. Rusa kelawan yang perdana antara laki-laki dan perempuan, antara kanan dan kiri harus bersatu padu untuk membangun sebuah kekuatan yang ada. Dan bareng-bareng jadi anak kita dari Jawa Barat, biar hujan, biar saba, biar kéngkén, yang penting iraga payu ngaturang ayah. Oh, nak gelem deh sing amat dulu gitu ya, nak dulu hujan-hujan gelem. Nak cuma-cuma bisa mati nadak. Sajan tuh ané ngoyong seger-seger, awak fitness gedé, langkah gedé, lengan gedé, cuma yang ada oyang kunci ya, kéné terus jalan. Kunci ya. Kuncinya dari Mas Suratmo masih. Makanya sing kena ben idup, utpeti, setiti, pralina, linaning dadi, tan karanika lekad, idup, mati manusia sing ada idang lebat. Karena apa? Semua atas restu dan izin daripada Ida Betara, terutama Ida Betara riki. Iraga bisa sukses dari riki karena Ida Betara riki. Iraga bisa gagal karena tidak dapat restu dari Ida Betara. Hari ini pun hujan atas restu Ida Betara. Jangan kita kecewa. Terus nanti cendol teka, lawar teka, sate teka, cak lengkap. Lihat yang lengkap nih. Wih. Ini ngajak nyamuk, Bang, ada jak mau kenal. Wih, hebat macan ini tuh. Ini ngranang gerhana bulan, jak gerhana matahari. Macan nyablok bola lampu ini. Ini ngelah nyamuk kapuk, jelas mana, Bok? Bok? Main? Di mana, Bu? Urusan. Oh. Liak. Lu ngundang liak. Nggih. Gumi di Bangli, umah bos liak tawang dija? Dija? Di Bambang. Adi bisa? Kak Mangku Tejo almarhum di Bambang, jani jalan nyidang anyud ditu. Semeton titiang sané uning. Ring dija genah konsumsi. Bumi ini jadi banjir. Iya. Banjir, dija ada banjir, Ngap? Berapa korban banjirnya, Pak? Dua. Ya, 13 pada mati. Dua, luh jak muani. Bin, coba bahas ibu viral di medsos tuh. Iraga jani duk pikir itu sudah ada yang mengurus, jani apa nih pikir? Apa? Bakti ke Ida Betara, seni dan budaya harus tetap ajeg, apapun yang terjadi di Bali, kita harus tetap ajeg dengan seni, budaya, tradisi, adat, dan warisan leluhur. Satuan cini bakti tekén, bakti tekén leluhur, bungut ci lunga saudaran di Besakih, adi sing tepuk cang ci. Besakih tu. Muga odalan di Besakih. Purnamané? Purnama kemu cang. Kemu ci. Kemu ci, awak pada-pada pasah, adi sing ketemu cang ya ci. Di jam tanggal kuda ci kemu? Tanggal 23. Patuh. Jam kuda ci berangkat? Jam 9. Cang jam 7 berangkat, tetep jam 10, jam 4 sore baru sembahyang. Iya, cang jam 9 berangkat, jam 12 sekedi, jam 11 sekedi Besakih, jam 12 bersembahyang. Adi énggal cuma sembahyang kéto ramé ngantri di pasar. Jadi sembahyang. Di pasar, cang suruh pasar, ya di pasar sembahyang. Cang di pandé. Adi bisa suruh pasar di pandé sembahyang. Di pasar bek, di pandé kosong kan tuh. Kéngkén di pandé. Cang bungun kon di pasar mereka pemuda kepak kepak. Saking napi, Pak? Wih, tiang uli Buleleng, ampun jam 6, niki anak pada bakti. Ada bin nyambung di Negara, bin uli jam 5 semengan kon. Kéngkén nak nyambung Negara. Wah, pocol, wah, ini yo. Bukan di pang peno makan, di situ kok Betara yo. Ada sing pacang satu kita langsung ke Bebalang mungkin. Melali? Sing merekremasi. Bulan das gitu langsung ci ke pandé. Langsung ke pandé, kesiap mangku pandé ini. Kéngkén. Ih, pas nak. Kan semeton pasang ya. Nggih. Terus iki, abak tiga lah ya. Mapayu ci sembahyang di pandé. Nggih, nggih, nggih. Iki, iki, rasa. Iki butuh apa gitu, ke Banten. Tuh, Betara Bagus Pandé sampaikan salam-salam Ida Betara Pasek, titiang niki, mesaut Ida Betara. Kéngkén. Heeh, heeh. Betara ini mesaut. Sing mangku nih. Tuhan ada di mana-mana, daripada mabakti, mual basangnya. Makanya ini sebuah cerminan iraga. Kéngkén. Kemudian iraga sembahyang. Pang rahayu. Pang rahayu tapi bebunguté sing rahayu. Maksud sih, mungkin, "Énggal dé, Pak, énggal dé, Pak. Kelo aja jangan ki, Pak, énggal dé." Saling dongsok ke pura, di jalan rahayu. Oh, sing dadi lah, saling dongsok. Sing dadi saling dongsok. Ke pura terus santai, cara jani mah. Pajang salo, pajang salo. Jangan pajangan tuh. Men? Iraga nak ngalih damuh Ida Betara. Maksudnya? Pang semakin basah nasi, semakin tis otaknya, semakin tis otaknya, semakin jernih dan jelas kita berpikir mana positif dan mana negatif. Memang duweg sih, Mas. Memang duweg saja, tapi sayang. Ya, gagal. Cang suba ngejer tangkah cang jumah di Keramitan. Survei sengap dari calon wakil bupati naik. Lagu viral, semut-semut. Dija lakun mulih. Jani buung sengap dadi wakil bupati, masaut nak jadi uling Jembrana. Oke. Meli komang sengap, sudan beli berjuang. Jani beli suba kalah, bén limang tiban pasti kalah. Menyalawi. Jani bocah menang. Tadi menang. Suyewi. Oh, apa sih ya? Ini hujan itu. Yén kéné. Tuh, gawe lagu tuh, bocah ketek basang cengeng dan bocah kalah, yang lagu kita jauh Jembrana, ané paling ketek basang tawang. Apa? Guntut rai nih lagu gitu. Adi gitu. Beli sing ngidang sira gitu. Lu wae tak sing pules-pules gitu. Adi gitu. Bak pisit lagu. Tapi ampura semeton titiang di Bangli, sing ada ané ngidang ngalahan sengap, diapin gagal tapi ngaé karya Padusan Agung. Bungut di Padusan Agung. Kéngkén. Pura Dalem cang buut. BH, BH salo keping nang ati di pura. Kira rangda aja kan si Mikel. Yén beburon kira bangkung di nyonyo lambeh. Milu sih. Teka nyanyané teka wé. Né cang sedang ngoda ci jeg teka milu sik. Né mara sugih pura, Bu. Adi sugih. Ida Mas Giga misi shower. Sing shower. Sing shower né, né tetaringé nak kena kéné sarié jebol wis kebedik né. Nah, dah diapin kéngkén minyak ujan iraga jak terus dari mekisit. Rangkaian masuk berita. Nggih. Tiga ekor bondres kena hujanan di Bangli, akhirnya kena demam berdarah. Do, ucapan lah doa, tiga bondres melukat di Bali, setelah ngayah di Batu Kain, lais meseluk. Yes. Mereren-mereren. Yes. Dan misi berita lantas, dan penabuhnya semua sugih-sugih. Dan lantas misi berita, dan ternyata YouTuberné HP-né hilang. Kan YouTuber kan mapajangan tuh. Dan misi berita atas. Engkén. Apa dia ini? Apa kena sing aduh? Boleh dulu bobang pajeng, bobang pajeng ya Ipan manggo nak pajeng bungut wak cenik gitu lain cerecan, bo biasa kena hujan angin. Iya sih biasa. Beuh. Pules di jumah, kira-kira panjul pules. Iya sih kayaknya. Yang biasa merahap langit. Maksud sini? Umah tu nak puting beliung. Umah. Umah cang kadang si jero umah cing. Iya. Tu kadang umah sana di losmen. Oh, sugih kini. Yang membangun sih, Mak. Bungut si sugih. Losmen bangunan, Pak. Lah madep onyo sada barang losmen. Di janjang oyo tersangka tetaring, Bu. Adi tersangka. Tuduhan. Masih mungkin ada-ada selang-selang. Oh. Né sebenarnya raga ajak telu undang main nak sing monres. Ujang. Ci pabalik ajak cang untuk hujan-hujanan. Ini raga sengaja undang main kalukat. Ada gitu. Iya. Iya, ujang kan melukat sih. Gumi Bangli, gumi pusat air. Pusat air. Uli ngacan, Bu. Apa? Bangli. Bang. Yeh. Li. Song. Bangli. Tong song, tongos pesuyeh. Makanya semua peradaban air yang ada di Bali bersumber dari Danau Gunung Batur. Karena Danau Batur adalah pusat energi kemakmuran jagat Bali. Nah, aturan sering tahun di Jo. Iya, cuma jangan aturan sering tahun, mentransfer. Hah, itu belengah sini. Oh, yang asli aja. Di Ulun Danu. Ulun Danu. Ulun Danu makanya disebut dengan Sat Kertih. Sat Kertih. Apa Sat Kertih itu? Ane kéngkén madan Sat. Sat Kertih adalah enam putaran air yang harus diberikan ruang tersendiri. Oh, enam putaran air. Iya. Iki kan belus jeneng apa pajang main. Sing, icang mula beli panggain mula sentimen ya, Cang. Kok tawang cang gedé, aduh, pajang ciri-ciri mongko apa? Ini nak pajang khusus mangku. Ini mangku. Cang. Cang, ya dua. Mangku sih. Komisi mangku bini siji. Dan nepuk pajeng mangku sengap pink warnanya. Kira boneka Barbie misi pusat. Tadi bisa caranya sih mana? Ngoyo ngadu. Ngoyo ngadu nang. Nanti wak kau biasa mau hujan-hujanan. Wes iki jo. Lima pajeng. Ijo. Jumah. Awak ini ijo tuh. Yo nikah. Uli tumi kune nahan cak. Ngomong gitu, ngomong gitu. Bu, Bu, ada di depan, Bu. Mana yang bapak nih? Cara petaro sini, Bu. Metedung, metedung sesuwun, kapuk lagi kok. Itu lah barong bangka, kapuk. Tawang. Mani, ini nak opan, boya ini jadi cang sing karuan itu, mani, cang di itu, di mana? Nah, masih mani nyidam main kan. Main, Din. Eagle. Sing. Ujang. Wok ketaring. Sing jadi wok ketar. Nak irago. Ih. Si hijau. Bék. Ngoyong malu, nak bos buat macaru tuh, ngundang orang pesu kambing. Wéda dini ngomong kéto, gumi serang dini. Masa? Ajan, busan cangken di parkir tuh. Oh. Cang nepuk jemo ngamah jemo. Satu unduk sing ngai-ngai. Sekan. Iya. Di tengah parkir cangé. Cincin unduk. Kan ada nak cenik kecaplok tangkahné. Itu nak menyong-nyong ni nanané tu, jelema ngamah jelema mau sih. Kadang dia pikir-pikir, gua tu ujan, gua ni lagu ujan-ujan, gua balik, oh. Aja ya luwung, tes ke mau balik ni. Nah, sepalan cang nulungin beli, beli kadung cang kéngkén ujanan jani. Semeton ané bisa ngeliak ayo ujan. Yén seken semeton yang wanin, sakti wikan, niki amah Mangku Panjul sareng Mangku Sekap. Ancang milu sing. Kadi cang, bu kerjaan, bu utang cang bergede. Di gumi Bangli, ci ngundang liak gumi Bangli, kadén ci gumi enduk-enduk. Wayah-wayah di ini gumi ngelah timpal, bok. Apa? Awan. Di Bangli. Gumi guag-guag. Apa? Pande. Gumi sing kain beneh. Apa? Susut. Aduh, sih. Kain sing beneh ke susut. Coba susut. Gumi sing kain bersih ada masih. Apa? Abuan. Kawan siapa sing ada di Bangli? Apa? Gunung. Apa? Gunung. Apa tuh? Gunung. Iya. Di Bangli. Maksudnya? Sing ada gunung. Ada sing nanti. Gunung apa? Gunung Batur. Ini lah, ya. Bangli lah. Oh, sing lélé. Bangli lah Gunung Batur di masa lalu gunung yang terbesar di wilayah Nusa. Tobing mertuan gunung, ngaras-kerasan ujan sih. Batu Betara tiang suwut mertuan gunung nang jebos. Masih ke tengah masih belum. Oh, tuh. Masih ke tengah, masih apa, gas satuan itu. Yén ngurcuan entas bumi Bali sat loko apa bisa? Sat Kerti Loko Bali. Adi Sat Kerti Loko Bali, Sat Kerti. Sat Kerti. Segara Kerti. Uli segara? Iya, dasar uli di pasir, makanya ngukur gunung di atas permukaan air laut. Uli segara Kerti tekané. Menék, iya, dari gulam, dija ulung. Di tanahé. Bungut di mesaut sekawan entut dija, di gunungé ulung. Oh, di gunungé. Di gunung ulung dadi Giri Kertih. Dadi Giri Kertih. Di gunungé ulung macelep ka alasé dadi Wana Kertih. Oh iya, sepada di alasé, Wana Kertih. Masisa di apa adané tanggung-tanggung alasé. Dija lakuné. Dadi Ranu Kertih. Ranu Kertih. Dadi Ranu Kertih harus misi. Harus misi uling di jagat Kertih. Mara ketemu manusia yang menikmati dadi Jana Kertih. Jana Kertih. Itulah perputaran air. Makanya setiap kertih itu melah ulu. Yang kertih itu melah ulu. Ulun segara. Ulun gunung. Pucak ada. Pucak. Ulun alas. Ulun alas, eh? Wana ada. Ulun danu. Ulun danu. Ulun danu ada. Ulun carik. Ulun sui. Ulun sui ada. Ulun gumi. Ulun apa? Ulun désa ada. Ulun jatma. Apa? Nas adané, makanya semua manusia. Oh, iya, ulun jatma tuh? Nas, makanya manusia berpikirlah dengan cerdas, jangan asal ngomong karena kecerdasan ditentukan dari bagaimana Anda komen dan bersikap dalam kegiatan sehari-hari. Nawegang titiang majeng ring soundman, misi ngetrumin niki niki. Tenang deh. Ini carane. Nggih. Unang timpal-timpal pangliunné cak belus. Kéto carané. Sing bisa, sing ngomong kéto harus jadi mangku malu. Aja, aja, aja. Sing cocok. Adi sing harus jadi mangku malu. Menci Pak Kuda melukat. Apa kena ci ngoto? Pak Kuda ci muwidan pangidang di mangku. Sing konek-konek ulih semangat ya tang ayat. Pang jero ngigel ke pang jero ci penyangko. Pak Kuda ci muwidan. Pang oh, upangkat. Oh, cepok kan muwidan. Man Panyul Pak Kuda muwidan. Pang cepok apa prakak dadi mangku sah besada misi sing madarma suaka calon tunggal menang. Bungut si calon tunggal menang si nyinggung cang gitu. Icang kupang telu mawinten sing idang-idang di mangku. Isi. Tuh bocah sing ngerti tuh. Kalau nakonan cang ngajak nak lingsir, pun ternyata Ida Betara kumis nyak mencet. Khususnya meliu. Engkenan mencet kini nasang tuh. Mé bubur bojog nasi. Nah, mbok nanti setia. Paranan cang udanan. Duh, ya, tekepin nasi, tekepin. Nak cang berpikir hanya dua ané mapajengan kéné, ané mapajeng kéné. Hah? Satu Betara, dua Sekar. Berarti cang Betara né? Sing. Antara Betara yang Sekar atau calon Betara yang guru. Jani satuané. Satuané. Cang mau nyemledet pada cang. Mau liu satuané ada iraga ida sebenarnya. Nih, sisi dengan satu. Iraga né jani tugas ya cang ngantenang anak, eh. Dija iraga né? Di jagat Bangli. Nyawa cang matakon. Ini yang tugas juga cang. Dah sebenarnya kan apa? Ini sih gue. Tugas iragané ngantenang. Wéh, wah, wah. Wah, wéh, wah. Yang itu nih. Dewa nyén aja kan mau. Yuda takon ini. Oh, ada di tongos watu. Watu adan gumi. Tadi cara dur kelangkane cepot sana. Yén mani ngaé selonjoran gini sih, ayo tukang perang. Dia jang protes ini, ning gumi benyut. Protes ini. Protes. Dia cang protes, protes ini. Yang kawin, yang kawin, belakangan satu hari. Nah, ini yang suara ini, nah, lo. Isi lu, Bro. Weh, weh, ini, anu nih. Pang sing kéto, apa dan langsir di balik angin, pang sing anyut-anyut rasanya. Jangan, jangan, betul, betul. Oke, kita mau kejang, cang mau aja. Nah, sekarang jangan terus. Cang pun masih mau keramu, pajang gini, mau ngakeh. Menang. Gagal sih. Yang cepok, sing kain mesti mau keramu, menang. Di apa? Di mangkuk. Tumben jani ngigel di Bangli macan makan bola pingpong. Eh, nih. Bola pingpong bedak api tuh. Api ada api, Kit. Kan bola api, tidak ada api. Jangan dong. Jangan si api. Imajinasi, baik. Imajinasi, ejakulasi dini ya dari itu. Weh, ejakulasi dini. Eh, mau yang mana? Satuannya apa nih? Satuannya pragat kerohanian. Jani kéné. Kéné. Mapan Ida Betara Dwagung suba kadung pelih majalan. Nah, biasa, ngumpul. Kemudian sing pang Google Map. Pang Google Map, pang sing paling. Belok kanan, Anda salah. Apa ci jak maketekan ke jaji lu? Mun cang orang, cang orang kedek, yén sing cang kedek. Sing berarti cang lucu, sing cang lucu, sing bayar. Nah. Oh, gitu, bener masih. Bener masih, cai kan mengena cuma kayak ben Raja Butuh, ben dari desa lain, ben dari Bondan, ben dari Penasar, udah cara salah hidup sini. Dok Edian, cang lah nyamuk Dok Edian. Diastun cang mengena jemak, yang penting makejang sukses dari kiai dari wakil bupati gagal. Nah, biasa ngomong pasti mau kejret, no. Nah, magenep saja bisa ngigel, bisa ngantein motor, bisa. Ya udah, bener, Mas. Gitu, tuturan gitu, anu media. Iya. Satu, satu, ingetan. Yang mau mesti salah dari sana. Ari kencana, tuh ari kencana. Banyak nyem-nyem, banyak nyem-nyem, ada dia. Adi tawangnya saput. Adi tawangnya saput. Iya, nganggon PKB. Ini kan kita di aja. Kena-kena pelamang, sapu, pelamang, malu. Apa sapu? Jani kéné. Iya. Mapan di hidup jam lima. Cekin. Baru. Ini ngelamun. Aduh, nak dewa, ngelamun bangsa. Ini, ini. Né jani kéné mapan Ida Betara Dwagung. Adi uli gumi ci jani kéné, jani kéné, kan. Ida Betara Dwagung nak suka. Dijeng ae pada kéné lah. Amas kan mestinya. Adi kira siapa dewa polos. Dedor dah. Nah, nak dewa. Jani kéné. Uli gumi mapan jani Ida kéné. Betara Dwagung suka kadung pelih pajalan. Pelih pajalan itu. Nyuang anak melik durga saja mula boman penugrahan kéwala lacuré di kéné. Lacuré? Séda Ida Nak Agung. Ya. Agung séda. Sing mati. Sing nyaman-nyaman, sing mati. Séda anaké agung harus saja dekat ini. Nyén ngelah pegaén sing mula di dia. Langke Sari. Langke Sari benar. Nyén. Di dia Kumala Kanta. Nah, aduh. Oke. Nih, kami mau. Oke. Oke, oke. Jani pasti. Jani kéné. Pang sing ulian iraga. Gelakana malu masih tak? Benyut ngelakana. Gelakana ni. Dia tidak ngoto lu. Lagi. Jani jalan patih. Jani lan upakara Anaké Agung, pang sing ulian iraga lantas nyajang bejut gumi. Tuh, suba beli jani banyak-banyak, beda bangsa, pang bareng jani. Bareng jalan upacara Ida Anaké Agung. Oh, kénkén patutné. Begitu. Jani cang suba ngutus parekané ané ada dini di puri. Pang sida tangkil ka muka parangka karang kepatihan, tangkil ring inggih kita Rakriyana Patih Wirakantara. Kéto. Pang ida ané ngragat. Nah, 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 begitu. Lah, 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 coba kita jalan. Lah, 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 lah. Nyawa jelas mas ini. Sing cang macelep, Kang. Nyén.